Marius Värav autor. Saadab sellega kaistis minema. Martjonin otsib, kuhu auto isata. Rättel. Kohol Juusin. Laseb palli kaisti, laseb nii madala, et see oli väga halb. Ja nüüd on Jevgeni Kabaev üks ühele minemas vastase värava poole, sest Podol Juusin oli viimane mees. Kabaev viib pallis, mis koost mööda viib selle liiga kaugele. Kas saab seal peal lööb, aga lööb väravast üle. Oi, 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 jalad olid juba nii väsinud Kabaevil. Suurepärane võimalus silla veel otsustada mängu saatus. Podol Juusin viimase kaitsena ei saanud Kabaevit takistatud, aga siin Kabaevis eelviimane puud on natuke liiga tugev. Ja nüüd oleks vaja pall madalalt teele saata, aga vist kerge.